Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tsaniyatu wa salasun te maqalah kang kaping 2 lan kaping 30. Iku ngene. Wala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu idza kana yaumul kiamati yudau lisan. Idza kana nalikane wis terjadi aja tegese tumeka apa yaumul kiamati dina kiamat. Yudau mongko den letakno fal mizan lan critakno dipasang. Mizan timbangan ngamal dipasang, payuta maka den tekakno sapa bi ahli sholati kelawan wong sing nglakoni salat. Payuwafona maka den tuhoni sapa ahli salat ujurhum ing ganjaran-ganjarane ahli salat. Ayo ana tekse den paringi sapa ahli salat ujurhum ing ganjarane ahli salat kamilatan hale sempurna. Bil mizani kelawan timbangan. Salat apa saja yang pernah jenengan lakukan pasti ana hitungannya. Sumai utama kono di tentek anopo bi ahli somi lamun sing ahli poso wa fi nusahin dan siji nushah bi ahli haji kan wong sing ahli haji. Mengko naskah iku salah, kok ora kelar kaji kan. Bae wakon aku. Ya mengko naskah bi ahli haji itu. Kok kelar apa? Poso. Bae wakon mongko den tuhoni sapa ahli somi, ujur ing ganjaran ahli somi bi mizani lan timbangan. Pokoknya kabeh ngamal apik sing sifatnya ngamal iku timbangane penuh. Saiki ana ngamal apik sing sifatnya ora ngamal tapi kesabaran. Sumayita mongko den tekano sapa abi ahli bala itu wong sing ahli bala. Sing anane maca botok. Dadi urip ku melarat bojo ora percaya, anak ora seneng, putu gak seneng, tangga gak seneng. Terus wae lara kabeh. Rezeki ora senang malaikat Israel ora senang. Wis ngono dibaro urip ben ora seloro kaya ngono jadi dibaro urip. Dadi malaikat langit ora tertarik nang njupuk. Bumi ora gelem lepeh dadi lara-lara. Iku sobane wala disarulan ora gelar karo bejo ngake apa diwano nopo. Dene salah ora ditulis apa ora ditulis. Terus urip ku ora pantes. Dadi malaikat sing nulis wis ora mentolo. Dadi akhire kabeh ngamali ora ditulis. Akhire fayu fauna. Jari datul hisab dikse buku dokumen hisab ora dicatet kabeh. Dereng mengira dicatet kukur-kukur ora dicatet wae kesalahan itu. Kaya fauna moko den dulu di sapa ahli bala ujur ing ganjaran bala diwiri hisabin kan tambo hitungan. Ada dene kehilangan masuren dan kene itu. Maksudnya pada akhirnya paling enak iku wong sing dunya ora tau untuk bagian itu ben bebas. Mau sing melarat wong tua ora percaya anak ra seneng bojo gak seneng monggo gak seneng, sing ora krono salah. Nah, selama ini kan ra seneng wong bersalah. Nah, iku ora ganjaran. Hatta tamana sing arep-arep sapa ahli afiyati sapa wong sing sehat, arep-arep laukan biman silati. Diparil ana sapa ahli sehat biman silati ana ing posisine ahli bala. Kala mongko telo masdariya. Maksudnya sampai ketika nanti hisab selesai, orang-orang yang di dunia selamat itu arep-arep andikan ngalami kaya wong sing dunya ora selamat, maksudnya ahlul bala. Moko saking mingkas roti sawabillah, saking akeh ganjaran Allah taala alih ing atase ahli bala. Wal maqalatu salisa wa salasun. Terus intine acara Islam niku ngamal ora prestasi tok. Selama ini kan wong salah paham nang ngamal itu sedekah, salat, bangun masjid, bangun Ka'bah, bangun macam-macam. Di antara ngamal terbesar adalah ridho mek kodok napa? Dari mau misalnya bojo yo pegat, anak ra ngakoni nabi wong tuane, tangga yo ora bangga, Indonesia yo ora bangga. Pokoke lara kabeh, wah, lara kabeh. Iku sebenarnya nak mati dalam keadaan ngono langsung swarga. Syaratnya ridho. Ridho yo ora yo mari, yo ora yo. Santai sine mati no. Kok ceritane Nabi sallallahu alaihi wasallam budi kan? Ayo. Dari Nabi budi kan terus nawa. Kamu gimana sih? Budi kan Nabi sholat tuh. Uget-uget di kok bar sholat serius. Sekalian nasi padu kota. Kacau kan cerita. Kalau nanti sidang bodoh itu kiri ini kan komentari cerita-cerita Israelia. Tentunya terlalu cerita Israelia. Nabi Ayub itu budi kan. Itu dari nanti mampu, nanti apa? Mambu itu diusir, mereka ngabun-ngabun di desa, nganti nih, kalau saya ini ngalas, kalau saya itu buat nih bercici kan, tapi malah rusak pariwisata. Terus ngono dibuat nih kono terus melarat mambu, jadi cerita kitab-kitab itu
Dikukur mek tangan ra mampu nganti dikukur nganggo kreweng dari iki sing gede. Padahal ning Arab ora ono kreweng, terus kita bodoh. Wong kreweng ku kok kenteng, wong Arab ku ora duwe. Kenteng. Tapi iki Jawa nek itu dikukur bener. Kreweng. Kreweng mesti bodoh iki. Wong kreweng ku ora ono pecano. Kreweng. Kenteng. Kemudian mesti bodoh iki. Singkat cerita, saking mambune terus dia tahu suge 18 tahun. Lo siapa suge 18 tahun. Ibu bojone ketika ngeluh, dia ngomong ini, gue sih pirang tahun, 18 tahun. Ya aku loro lagi 2 tahun. Nah es ngelangkai 18 tahun tak lagi dulu. Jadi cerita itu tapi nggak percaya. Kalau ya di kitab tapi rangan buka-buka ya bener. Singkat cerita, wong lanang lu kerel lah ibu, sabar lah. Ibu nak cemburu ibu rai. Jadi wong lanang lu ya aneh. Dicoba melarat ono kuat, tapi dibujuk elek ora kuat. Iku wong lan. Ayu-ayune wedok bojone Nabi Ayub, wong cek putune Nabi Yusuf bojone. Ayu suatu saat balik ku gundul. Gundul ora diram. Mergo saking melarate ora ono sing dipangan iku ana putri raja rambuté brodol. Kok singkat cerita, akhirnya putri raja iku gelem rambut palsu tapi sing wae cah wedok bojone Nabi sinten? Ayub. Akhirnya di dua akeh perkara adol rambut. Karena kan orang adol rambut ya coba protes. Buktinya Nabi aja pun tahu adol rambut. Jadi pengiran dulunya. Nabi aja pun mantap. Jadi melarat itu betah, tapi di butuh gudul itu rapat betah. Orang aku ya aneh. Jadi melarat di butuh gudul kayak mulai. Jadi melarat betah, orang di butuh gudul kayak betah. Dungo kira-kira misal. Dungo orang dianimasi ada dulu antara kamu. Mereka diuji melarat, buat diuji bujuk gudul itu apa? Karena kan pegatan mereka orang bujuk elek itu sah perkara ini. Diuji di bujuk elek itu apa? Padahal aku wayu mau karek ngenteni itu kulit rambut, padahal mereka mau asli. Itu kan lu yang iso ditoleransi. Mau aku ngenteni itu kulit rambut iso asli elek. Tapi kena pegatan dia dolim. Oke, abin daerah apa aja, jadi apa? Terus nomor loro disane jaluk. Ketika ulama-ulama pada akhirnya Nabi Ayub itu ora kuat. Perkarane akhirnya ngembarno wong wedok golek apa-apa. Jadi ulama oleh analisis cobane budiken iku wong saleh cek iso nampa. Cobane ngembarno bojo golek apa-apa wong saleh ra iso. Barokai bujurnya akhirnya golek nafkah lewat adol rambut mam. Nabi Ayub gak kuat akhirnya itu. Itu mau dengan Nabi yang disebut ini. Intinya itu jadi pelajaran bagi kita. Coba terberat itu adalah wong nanti bujuk nganti ngewangi golek nafkah pokok maksudnya yang primer. Kecuali golek nafkah sekunder, berebut warisan. Barang itu kan. Iku orang lanang kurang ajar. Barang itu mertuane ado warisan. Tujuannya diprovokasi mana nang mulai. Sih gua agak kesunatan itu pak. Itu biasa wae. Jadi biasa yang beran nabi biru ya pantas wae. Tapi ora usah disesali teman-teman. Jadi gue cerita, jadi wong beniso. Tapi cerita itu ditentang oleh ulama ahli sunnah yang formal. Jadi di sini ya ulama ahli sunnah yang formal, non formal itu. Ulama kadang ya dukun, kadang ya macam-macam lah, kadang ya politik, wae dukun yang objek dukun, wae politik yang objek politik itu rada formal. Nah, lagi seneng sika ya dipuji-puji, nah lagi gedeng ya dicaci maki yang objek. Nah ulama formal gak ngono, para pangeran Isra urusan itu menentang. Sehingga Said Marzuki dalam Aqidatul Awam antipati cerita itu sampai beliau ngendikan wajah izul fi haqqihim min marodi biwiri haqqin wa min arodi biwiri naqsin ka khafifil marodi. Nabi yo oleh loro, tapi biwiri naqsin ora nabi ora loro sing nganti ngrusak derajat. Ka khafifil marodi kaya loro sing ringan ya kadang waktu. Ya saya ringan cara budikan ya pentil sitok. Pokoknya itu karena cara logika gak masuk akal. Di mana-mana Nabi itu obat bagi kaumnya. Anak Nabi ini dewe loro terus Nabi kok budikan, Nabi kok rese. Itu ora oleh cara Said Marzuki. Syaratnya Nabi itu harus nasab terbaik, kesehatan terbaik, semuanya harus terbaik. Orang oleh enggak. Karena Nabi itu
mesti jadi tumpuan kaum loro jadi suwon nabi. Anak nabi dia dewi loro terus disebut diwiri nakesin kakofihin marodi loro sing orang ngurangi apa derajat kakofihin marodi koyok loro sing ri. Tapi cerita ini kadang melegenda karena tadi banyak ahli sunnah sing gak formal, sing objek mau. Akhirnya cerita itu lebih populer. Jadi akidah ahli sunnah sing resmi kalah habis sing gak resmi. Akhirnya balik-balik rezekinya ya adol cerita mau, sing kreweng. Tapi kan ya akhirnya tidak masuk akal jalur terus boleh kreweng nanti. Wong kreweng syaratnya ono kenteng, omah Arab itu ora ono. Langsung. Sesuai kentekan cerita, nganti kentekan balsam, zaman ini malah ono balsam. Cerita nak bodoh ini nggak ada kejahatan yang sempurna, udah akhirnya kesorot, nggak bener lu kesorot. Nah, kalau yakin ya wajar cerita itu memang salah, itu berlebihan. Ya memang dia dipuji, tapi tidak akan sampai se ekstrim itu. Jelas itu naksin, kakofi firman. Gimana terus ahli sunnah Indonesia ini wajib no kitab Aqidatul Awam. Itu diantara aturannya wajah izin bihaqihim min arodi bihaqihim naksin kakofi firman. Jadi kabeh nabi itu ya dua sisi-sisi kemanusiaan kaya orang. Tapi ya sesuai-sesuai jadi ngambil jadi kembangi keturunan dorong Jawa yang iseng ning kene ora oleh. Umpama kepeksa lara iki kasofi film marudi kaya lara sing apa. Jadi problemnya cerita yang keliru tadi itu lebih melegenda lebih populer. Karena kalau pas zaman makalah itu ya seneng tanggi gitu. Nah, lorone gak seru angel Gus midak taun angel. Seneng sing seru ya, no? Kedole iku lho. Ya lek kurang lho gampang cara politik iku. Oh, terus nak crito niki iki iso kon seru. Wes pokoke ngentekno dokter, dokter sapa mesti ora ono. Dokter kan berarti ora larane nabi aja ngentek-ngentekno. Dokter dhewe ra sambut. Lha dokter misalnya untuk nih UGM ora ono UGM, malu nih UNER ora ono. Dokter saling ngentekno dukun, nabi ku ngaramno dukun. Ngentekno kreweng ra ono kok entek. Dene cerita nak bodoh niku yo. Ya wis kok nang rezekine wong pengiran sugih wae. Paling sebenarnya ketemu Nabi Ayub itu wah semane wong kok ada di gudik. Saya ketemu akhirat. Woi oke sederhana gudik kan dulu. Sebenarnya sing tahap niku urusan rezeki rapopo. Nabi gak ada rezeki mesti pengapesan. Namun tenan iki kaitane karo yes rapopo. Saya jelas cerita itu hoax, no? Jelas juga. Ulama-ulama ahli sunnah itu. Saya tuh sinau kitab ahli sunnah resmi itu banyak. Usul Barohin, Jawharatul Tauhid. Wah itu marah besar tuh kalau sudah. Wah jadi kisah batilatun bi Ismail ulama. Cerita itu batal bi Ismail ulama. Karena tadi jadi orang Israel itu orang pinter-pinter. Orang Israel itu ya seneng nabi tapi ya gede. Senengnya mergo nabi wong pilihan, gedine itu mergo ora kelompok itu. Orang Israel mulai bisa seperti akhirnya gak cerita-cerita buatan. Cara Indonesia kok Joko bodoh. Babang santri itu ya budikan. Sopo-sopo pirafiku. Itu kan cerita-cerita Joko bodoh. Tapi terus menjustifikasi kiai biasanya bahagia. Terus kelari mangan ngenteni ono manakipan. Itu kan cerita Israiliyat terus. Jadi itu cerita sing gawe wong pinter sing mendiskredit. Itu wong Israel. Sehingga ketika Nabi Sugeng cerita-cerita seperti itu ketika Nabi itu satu sodiku malah itu bagiku ya jomliyo ya jomuni orang sempok pengiran karena nak mbok gorohno ya kadang bener mbok bener no kadang goroh. Jadi mulai dulu cerita pop itu ya sudah ada khususnya yang corona. Lah sing paling gombang di situ ya ono cerita Israel atau sing ngene sing kurang ajar tenan Israel. Ono makhluk itu jenenge Ud bin Anak. Ya ain wawu jim bin anak. Ud bin anak iku sekti-sektine wong. Saking sektine iku segara paling dalem iku mau satu mite sama mata kaki. Terus dene nak lesu iku njupuk iwak, mestine yo hiyu ora teri gak mungkin. Dene iwak gak yo iwak paus.
Iku dicekel terus dibakar ning srengenge iku ya kok ngene tok. Terus dhuwure sepiro? Bareng kok mateng ya dipangan. Oke. Gua bar mangan kan dekne apa? Ngelak, apa jenenge? Ngelak. Iku ya terus ngombe mendung. Jadi penak dekne uripe ku. Ya, dadi ana makhluk jenenge Out bin An. Lha iku ya cerita Israiliyat. Mergo iku diceritakno dari kaum Nabi Nuh. Sing Nabi Nuh ora iso ngalahno ya musa wong iku Hud bin An. Nah, cerita itu agak masuk akal. Gak masuk akal ini. Pertanyaannya adalah dia bangsa manusia apa enggak? Dijawab itu bangsa manusia. Nah, kita bodoh ini. Mereka Nabi Adam tingginya mau 60 kilo. Gila malah mau 30 kilo. Itu nggak? 30 kilo anggap aja mau 15 meter. Jadi tinggi tertinggi manusia itu sekitar 15 meter. Terus Nabi Muhammad SAW dawuh Bani Adam sause Adam itu lam yazal yangkus terus tanya menurun. Jadi Nabi Adam 15 meter anak putune turun terus jadi kue barangnya 1 meter 10 80 1 meter 10. Artinya apa? Kalau Hud bin Anak itu periode Nabi Nuh harusnya itu 15 meter saja tidak mungkin, apalagi sampai nyentuh apa? Langit ya, terusnya kalau hiu dibakar ning matahari, kayak ngentekno hiu, akal tak murah begini. Ini pun Israiliyat tuh cerita. Tujuannya satu. Semakin umat Islam percaya cerita itu, maka umat Islam akan berkhayal. Nak berkhayal jadi bodoh. Nak bodoh kalah nih gampang. Itu yang jauh kayak gitu, kadang gak mikir. Lucunya sebagian wong itu tambah khayal, tambah laris. Jadi dunia itu akhirat itu sebenarnya pengiran suka. Nah, aku lah sebenarnya. Makanya kan terus ada kontrol terhadap cerita-cerita seperti ini. Disebut jenis ilmu syar'i wa ta'dil, ilmu yang untuk meluruskan ilmu. Jadi ilmu untuk meluruskan ilmu. Misalnya kak cerita gini, itu mesti bodoh nih. Sopo wong iso maca la ilaha illallah sekian ribu, maka pahalanya sekian. Nah, baiknya kalimat itu mujma'alah. Memang kalimat itu luar biasa. Jadi kalau menyebut angka ribuan itu pasti bohong. Karena ciri khas Rasulullah adalah yuridullah bikumul yusra. Nabi sering jawab yasiru wala. Jadi bangsa majibno jumlah ribuan muhal. Karena Nabi masyhur membawa agama ini mudah. Jadi ada bangsa majibno ribuan itu mesti bodoh. Modus. Tapi kalau kebaikan dari luar mujma'alah, tapi kalau jumlahnya segitu, itu enggak benar. Karena ulama-ulama tahu trennya. Nabi ngijazahi putri kesayangannya mau sanawon mau telu. Alhamdulillah dong. Tapi kalau ijazah puluhan ribu. Kalau itu baik ya, kita sepakat baik ya. Tapi nak diisnatno dari dawuh Kanjeng Nabi. Itu kan enggak benar. Betul. Jadi makanya terus itu ada kontrol, itu namanya ilmu jadi watasi. Jadi ada kebaikan yang kita sepakati, misalnya lafadzkan dari level itu baik. Jadi kalau jumlahnya gembak di sini mulai apa? Salah. Termasuk yang dikritik ulama adalah atakosomadia, orang yang kalau mati dibacakan dulu sekian, maka terbebas dari neraka. Itu semua ulama mengatakan nggak apa-apa kamu lakukan, tapi kejumuri dawuh Kanjeng Nabi. Karena kalau dawuh Nabi itu terlalu sakral, apa? Jaga ini nak ibu salah, itu Kanjeng Nabi gak melok. Ya sudah, sing ape nglakoni iki monggo, tapi gak saya yakin udah ini. Jadi Nabi itu kan ada aturannya di bab hadis. Jadi sering ada kebaikan justru ora oleh di atas nama Kanjeng Nabi. Karena ada kebaikan yang jumlahnya itu sampai memberatkan umat. Tak diterima training awas gitu. Gue untuk fanatik keliru. Fanatik. Misalnya begini. Saya itu pernah diundang satu orang juga. Gus mungkin dari Atakoh Somatia Bapak Kulo. Nah, mereka apa sih? Oh, tidak. Gue juga nak mati tak tidak. Yo, tak ada aku lukisan. Lumayan. Kalau rata tuh mana biar. Gue mau ngatur pengiran sebentar dulu. Apa jenis ini? Tidak. Ono kubra nih.
Itu dilakukan boleh. Dawe Said Muhammad dan kitabnya itu dilakukan boleh. Imam Malik ketika ditanya mengatakan dilakukan boleh. Tapi Imam Malik juga ketika itu dikatakan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu juga. Kejo munikon nabi, kebaikan dan kebaikan. Mereka nak munikon nabi itu terlalu sakit. Satu. Terus kalau terlalu dari nabi ora kena benyang, misalnya umumnya kita mau jadi biro. Biro. 1.000. Kita 1.000. Nanti 1.000 nak orang 1.000 tenan nanti khianat ke kanjeng Nabi. Tapi nak terima dari Mustafa kan enteng. Enggak ada Mustafa kan. Terus ketiga yang hadir itu kan orang beling-beling. Sing tenanan kan kiai ini tok sing diundang. Siji untuk sangu ya dihormati macam-macam lah. Iki tenanan iku ono sebab akeh. Nomor loro kiai iku ya pancen wong apik. Biasanya kok wong ya tenanan. Tapi dekne tenanan sumput kan pancen dihormati, diperlakukan khusus. Lah sing guri-guri digegem ceplungno digegem ayo sing guri-guri sitok-sitok kok gegeman ayo jawab sing ora salah ra kadeng gegeman apa mosok 1.000 ngerti-ngerti pol iki bodoh iki ya ngerti takoki pun jawab sing guri-guri pol aku ya tau teko udah iki mesti sing bodoh dia ayo takokku ya ora goblok. Aku ning kono termasuk ketop ta. Padha maca tok sampun, tapi aja muni 1.000 lho. Nggih Gus, mboten nek niku mboten. Ya mergo ya digegemi. Malah sing berita takok ibarat cara. Ki mau maca bendo. Kok entel lho Gus kurang penggawean. Niku wis uripe ku ora bener. Komentare wae. Ini saya buktikan bahwa teorinya ahli hadis benar. Cara Said Muhammad dan beberapa ulama, sama cek di kitab kalau di Arab ini Atakoh Somatia. Jadi kalau nama di kitab itu buatan niku jenis babatan tidak kubro nama Atakoh Somatia. Jadi bahasa resminya dulu itu Atakoh Somatia. Atakoh maknanya kemerdekaan, Somatia karena melibatkan surat Qul dengan ada kata Allah Somatia. Itu begini cara analisis ahli hadis. Kalau itu di atas namakan Nabi itu hoax. Tapi kalau ada orang mencari syafaat lewat Quran karena dulu itu adalah Quran maka sah. Dan jumlah itu adalah kreasinya para mursyid, para ulama, para kiai. Ibu kok bendel ya kena orang bodoh. Nah, kenapa demikian? Satu, sanad hadis itu masalah, di bab itu masalah. Kedua, logikanya gini. Ini rumah nonton awas kena salah. Contoh ini belum khutbah anti fitnah, aku udah anti fitnah, anti bodoh ini. Anti gegam-gegaman. Gini logikanya. Nabi itu kan orang yang sangat mukasyafah, tahu yang sebenarnya terjadi. Itu setiap ada kebaikan, itu Nabi mesti ngeper. Kalau kewajiban itu tidak berdoa. Saya ulang lagi, kalau kebaikan itu tidak berdoa. Misalnya siwak, kowe pantes gak sowan gurumu atau sowan bupati gak sikatan, bartang itu gak jawab. Gak pantes kan? Kowe ape pacaran atau ape ketemu wong sing mbok senengi, pantes gak tangi turu bar rokokan, gak sikatan, pantes ndak? Apa meneh ki ape so? Normalnya siwakan itu wajib. Berrokokan, ada rokok kretek bisa. Terus mbako Magelang cek nganggo kok menyan yo. Wong kuno-kuno ya cek nganggo menyan. Terus ujuk-ujuk deres. Pantese iku wajib siwakan tidak jawab. Pantese iku wajib. Tapi apa yang dikatakan Nabi? Kena neliti hadis. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama ora dadi berat kanggo umatku, siwak ku normale tak wajib. Artinya apa? Nabi itu paling pantangan wajibnya sesuatu yang tidak wajib. Jadi ada pola, ada apa? Pola. Siwakan yang sebaik itu saja, Nabi tidak mengatakan wajib. Karena Nabi tidak ingin menambahi jumlah kewajiban. Jelas ya? Itu kan menjadi satu pola. Terus sekarang sampai tak tanya, doa paling mustajab itu kalau malam di atas jam 3 atau sebelum jam 3? Di atas jam 3, sulusul lail lah. Itu disepakati ulama. Kemarin malaikat rahmat, malaikat bagian ijabah doa itu di atas jam 3. Sulusul lail lah. Dan Nabi tahu betul loh. Sehingga Nabi pernah sholat Isya itu sekitar jam 3, setengah 4. Pokoknya hampir subuh. Sampai sahabat udah ketiduran di masjid. Makanya masyhur wong turu kok lungguh tidak rubah dari duduknya, wudunya tidak batal karena zaman itu banyak sahabat yang tertidur kemudian setelah Nabi datang langsung sholat dan tidak apa?
wudu. Makanya itu kan terus juga dalil di Jawa. Orang yang tidur mumakinin makadahu yang dia tetap di posisi duduk. Kali turunnya terus mulai korak harus duduk. Akhirnya Nabi itu miyas, ya mungkin jam 2 atau setengah 3 atau jam 3, pokoknya sulusul lailil akhir. Sepertiga akhir. Sepertiga akhir ngikurnya jangan jam 6 kan. Akhir malam itu kan sekitar jam 4:04. Karena 4:04 kan setelah itu dianggap subuh, tidak jam malam, paham ya? Jadi ngepengkannya batas akhirnya jangan jam 6 pagi, tapi jam 4:04 itu batas apa? Batas akhir malam. Apa yang ketika Nabi rawuh itu bilang begini, Nabi dawuh begini. Sebetulnya Isya yang benar ya jam ini, jam 2:30. Karena ini saat langit dibuka, saat malaikat turun. Tapi andai kan saya mengatakan ini aturan wajib, maka berat bagi umat. Akhirnya Nabi normal kalau sholat Isya ya jam 8. Artinya apa? Nabi sesuatu yang baik saja, yang Nabi kasyaf tahu bahwa itu ada malaikat rahmat, malaikat ijabah, itu saja tidak pernah mewajibkan. Karena wajib itu berat. Jika ulama berkesimpulan gak mungkin nak sekedar wong kepen mlebu swarga kok terus wajib maca tidak apa? Tidak perlu. Karena itu berat. Apalagi berat nglibatno wong liya sing dadekno wong bodoh. Jadi artinya gini, oke itu kamu lakukan agak sing kepen nglakoni, paham ya? Tapi jangan pernah atasnamakan Kanjeng. Jadi di sini terus ada sortiran hadis maudhu, hadis dhaif itu karena jadi tidak semua kebaikan itu perlu di atas nama Kanjeng Nabi. Karena kalau di atas nama Nabi, Nabi itu anti memperberat umat. Jadi gini misalnya saya setiap bangun tidur, selama ini kalau saya mau deres ya sikatan. Selama ini saya kalau mau sholat ya sikatan. Ya sudah itu kebaikan kita lakukan saja. Tapi ra usah ngomong kue atas nama anak Nabi wajib. No, karena jelas Nabi dawuh umpama ora berat tak wajib. Berarti Nabi menyarankan tapi tidak mengatakan wajib. Itu cara ahli hadis itu ada pola. Ya ada apa? Ada pola. Jadi makanya Sulam Taufik itu keras sekali. Sulam Taufik ning bab murtad itu juga di antara juga ini termasuk dosa besar adalah ijabu malam wajibno barang sing ora. Ana akhirnya kiai ngalim ku pondok rodok kacau, masuk pondok pulau barang ku kacau. Mbah Mun riyen sering pondokku yo kacau, korbane di kiai alim ku pondok kacau. Gue santri itu kan umur-umur wajib tirakat. Mestinya kan nyun sewu kon rawat, tak kon Senin Kemis, tak kon wajib mojo iki kudune. Tapi wong alim itu pantangan ijabu malam wajib oleh wajib no barang sing ora wajib. Akhirnya rawani ngomong. Bareng rawani ngomong santri ini ya saya enak tenang. Mereka pantangan ijabu malam wajib ku doro. Nah, tapi pondok-pondok sing tirakat ya keben. Wong nguyu iku yo ora ngatas nama Kanjeng Nabi, anggap ae latihan tentara. Jadi kula niku dikonco pirang-pirang. Lan kula niku yo korban fatwa ijabu malam. Jadi yo repot. Kula niku ade bapak kula niku riyen ngaos teng kajen. Tapi badhe teng kajen, sederenge menapal Quran, sederenge teng kajen apal Quran teng buyut kula, buyut ibu. Tengkajen menangi bajiber, ngawas tentang bajiber 4 tahun. Jadi ini bapak, wong alim itu repot, orang waninan. Perkara ini tadi. Ini cerita saya, ini yang era saya. Kulo itu kan modalnya teng sarang. Ini tak pilih Lukman Arab saya. Teng sarang itu, nak teng pondok Anwar, pondok Bang. Itu bocah rong kaji kok keturunan putih. Dua mau tenan Bang. Tunggu tenan Bang. Coba wis kaji derek. Tunggu. Alasane bangun wong desa iku kaji wadol Tegal. Adol salah. Mbok saiki ketur 5.000. Mu iku ora nglarakno atine wong. Dosa, nglarakno ati iku. Iku fatwane bangun. Mulane kula niku ya wis kaji tapi keterusan keturunan iki. Nah wis kaji oleh. Nah wis kaji oleh keturunan putih. Nah ora tuh. Pondok Gus Naji, ya pondok plek. Pondok Gus Naji putrane bangun. Dikon keturunan putih. Iya dia putih itu sunah. Jadi Anwar hidup haram. Sing pondok itu dia sunah. Lah Pak Hamid Pasuruan itu gurune bapak nggih misanane Mbah Kula. Nggih Hamid Pasuruan misanane Mbah Kula saking ibu nggih gurune bapak.
Itu santrine keturunan putih. Mergo putih itu sunah. Iki cara bangun haram perkarane. Ya tapi bangun sadar iku ora wilayahe, nek sing santrine wong yo keben. Aku ora berak ngaramno, wong iki sing santriku. Kalau itu korban fatwa nih, akhirnya kalau itu keterusan keturunan ini. Nah, tapi kalau tentang pondok kulo ya bingung, pondok kulo itu sisa warisannya bapak, jadi ketubuh terapati filar. Ya kulo akhirnya kalau coba iso, iso. Mergo ini resiko fatwa istimbat. Istimbat itu kesimpulan hukum. Saya kira amat gede. Nglarani atine wong haram to. Jawab. Kaji desa sing nganti adol Tegal. Terus ning desa iku simbol khas wong kaji keturunan putih. Disaingi ketua pasar 5.000 tampol. Kira-kira gelo ta? Jawab kira-kira. Gelo. Gelakno wong halal ta sunat? Apa haram? Wajib. Jadi kiai itu istiadatnya macam-macam. Tapi ini terusannya juga. Tapi aku wajib no keturunan ireng ya ora mungkin. Mergo yo pantangan ulama itu wajib no barang sing ora. Ini kan cerita istihad. Jadi memang kalau di Yaman daerahnya Habib Alawi. Ning kono yo ono konsensus. Wong sing oleh nganggo jubah sekian ukurannya, nganggo rida sekian ukuran kudu wong alim. Nek ora yo dianggap wong sombong. Jadi ono khase. Pas nganggo rida ngene iku khase wong alim. Ada orang alim nganggo ngono din. Kok Jawa Tengah, Jawa Tengah mirip Yaman, sing satu Jawa Timur. Jawa Timur ku wis kaji jubahan serbanan gak masalah. Jawa Tengah daerah Pantura kok jubahan. Oh kok iso maca wahab. Jadi di Jawa Timur gak masalah. Cara hukum bener Jawa Timur piye sunat to. Ya cara hukum bener Jawa Timur, jubahan keturunan kaji kan sunat, momennya dekne bar kaji. Oke, bener cara hukum. Tapi cara kultur seleksi apik Jawa Tengah. Kultur seleksi ya. Mergo mau terus bedane wong alim maca wahab ora ana bedane lho jubahan kabeh. Cara ning daerah kula teng sareng mriku ana jubahan ra iso maca kitab kan. Ora kebayang kok. Akhirnya berhubung sing jubahan sing iso maca wahab kabeh wong rawani. Jubahan termasuk kiai ini akhirnya mereka nah di Bagdarani iso maca wahab biasa wae. Wah akhirnya kiai daerah Rembang ra ono sing jubahan. Keterusan akhirnya mau terus akhirnya keterusan nganti lali nek iku sunah. Lah aku cilik nganti tua kan tau roh jenenge bahasa hal jubahan bangun sebenarnya. Kecuali ana tamu kok Arab lagi. Ora ora tahu. Mergo keterusan kok akhirnya. Karena di Jawa Timur orang garis kaji ya jubahan serbanan diundang abah. Mudah pangkat undangannya ya. Ya itu nyontok. Ini mau cerita. Akhirnya rasa boleh hati biasa. Tapi rasa boleh hati cek goblok kadang nih. Ya jadi tak balenin ya. Jadi ngarani hati nih wong yo haram. Ada long kaji desa mau disaingi bang. Tapi kue ngaramno ya ora mungkin wong putih iku kesem. Lah terus piye biasa wae cara. Iki mau cerita tok, terserah kowe kok istikharah. Ya Allah pasti piye. Tapi kalau mau cerita ya, mana kalau niku kalau kapan-kapan nggih kedunan putih. Menamun delingno wali-wali sing sabundut kalau tak ketak urung ya tak isih kedunan ireng. Muga keterusan, kalau keterusan fatwa. Dari keterusan. Sampai kalau haji ning ngarepe sowan kanjeng Nabi ya kedunan ireng nek mergo keterusan. Sampai lali ya, saking kesuwen diamuk. Rahasia. Diamuk. Tapi kalau kapan-kapan terusan, kapan rasa takut, tapi tetap kapan. Akhirnya kalau tak akali, kalau niku kabinan putih terus. Jadi kan dari Dawe Nabi kan, jongkoe kudu nganggo putih, sunat nganggo putih aku sunat. Tak, ben ana sing sunah Rasul aku kabinan putih, keterusan wis kadung iki setengah-tengah. Dadi misale kok malaikat, kok ganggu sunah Rasul putih, klambiku wis. Jadi si kesunatan kompromi hukum, apa? Kompromi. Nah soal kaji Nabi wiridan ya gitu, ini yang harus dipelajari. Awas ya, salah. Kalau jadi hop, wong NU umumnya bar sholat itu wiridan. Sebagian Muhammadiyah agak wiridan. Wong kabeh aku ora tau survei. Wong NU ya sebagian wiridan, sebagian.
Itu pondoknya Mbah Mun dan pondok Lirboyo. Padahal si ngimami Mbah Mun. Itu separuh santri nak bangun bersalam ya buka, separuh, hampir separuh. Dan dia nggak pernah ditegur. Lirboyo, padahal ngimami kiainya, itu separuh ya. Kalau selama saya sholat yang sarang ya rata malah wiridan, negeri bersalam ya Melayu. Karena wiridan itu tidak wajib, Mbah Mun rawani wajib no. Ya maknya sajane aku ya seneng do melok kabeh, tapi wajib no ya rawani. Ora wajib kok di. Nah kalimat itu yang dimanfaatkan anak-anak tadi. Ternyata di Uzbekistan, daerahnya Imam Bukhari, saya punya kawan yang dokternya di Uzbek. Itu di masjid jamaknya gitu, kalau ada sholat ya separuh wiridan, separuh bukan. Ternyata itu sanadnya mutasil. Karena sing wiridan jagani riwayat, nak Nabi mau sekian-sekian setelah sholat. Sing ora wiridan jagani, memang separuh sahabat ya tidak wiridan. Bahkan pernah ada yang wiridan terus Nabi ya ditegur. Nah ini kan masalah tadi karena konstitusi ilmu harus dijaga. Bukti kalau wiridan sunat ya biar tetap ada yang melakukan. Bukti kalau itu tidak wajib ya biar tetap ada yang meninggalkan. Itu namanya konstitusi. Jadi dene hukum panjang ngono. Kayak saya pakaian putih itu sunat, saya melakukan itu. Tapi saya tidak bisa negur yang pakai batik, pakai hitam. Karena itu boleh juga boleh dilarang. Akhirnya yang ngaji ini orang rapi ini, paham ya? Loh, normalnya saat saya punya umat banyak kan ngaji putih kabeh kan seru. Wah kan koyo satu komando ya. Tapi akhirnya dadine ngene iki, kedune ora seragam, klambine. Tapi ini bagus kalau konstitusi ilmu. Keren, no? Jadi kalau ini yang biji malaikat ilmu, skor saya itu 100. Oh ini sesuai konstitusi ilmu. Dimana yang nggak wajib ya nggak perlu diwajibkan. Keren. Jadi kalau nanti saya ketemu malaikat Jibril karena dia malaikat ilmu, pasti nama saya baik, skor saya. Lu itu sahabat itu sama tak ceritanya sama nak delok film Umar, film-film itu. Gambaran Bilal lu nak sholat ya ora kelambenan. Abdullah bin Mas'ud kita ceritain, tapi ojo lebok nanti lho cinta. Awas, ojo dadi hoax. Abdullah bin Mas'ud itu alim-alime sahabat, termasuk sahabat yang alim banget, termasuk minas sabiqin al-awwalin. Dia orang ke-6 yang masuk Islam. Anas sadisu sitah, jadi yang ke-6. Itu era tabi'in, semua orang sholat itu jobahan serban. Era tabi'in. Karena orang sudah mapan. Jadi sadar pesona, sadar fashion. Kemudian sing kiai ini tambah penampilannya luar biasa. Itu Abdul bin Mas'ud itu gue serban. Ya serban betul. Mau masjid, sholat itu dicandal. Lambine dicoplok. Berjeplak, bukan sarung tok. Ditalekno ning gulune. Terus sholat. Saman arep percaya delok teng Bukhari, Kitabul Ilm. Tapi endo protes. Iki sahibu Rasulillah kok sholat kok potongan ini. Gak kelambenan, mau sarung sitok. Ditalekno nang wong. Dulu kok cipta film-film kemerdekaan ini. Aku ya seneng film kemerdekaan karena seneng delok kuno-kuno ini. Wabi lho delok film kemerdekaan. Ya seneng lho delok teng bioskop perkara nang TV ku kesuwen apa? Iklan. Tapi rasa kayak kesimpulan kudu seneng delok bioskop kok. Wong deloke pedak film kemerdekaan kok simpati seneng delok bioskop. Lah kowe nang piye delok Susana. Kula delok seneng film kemerdekaan. Wis senajan to rada bodoni kadang kan ditambah tadi seneng-seneng apa? Gaya pakaiane lho seneng. Iku sarung ditalek. Ditalekno teng gunung. Ketika dikomentari para tabi'in ini sholat kok berpenampilan demikian. Abdul bin Mas'ud buka saya menangi Rasulullah sholat seperti saya ini. Zaman itu tidak semua orang punya baju dua, apalagi punya serban, punya ridha. Punyanya ya sarung tok. Mulane sampai nyuwun sewu katok itu katok dalam. Iku dhisik Nabi ku sampai duka perkara ngrene masjid sahabat turu ya udah ketok. Mergo duwene mung sarung tok. Duwene mung sarung tok. Dadi ora duwe katok sarawil katok apa. Dalam. Nabi itu cung celananan tuh. Aja sampai yufdi farjakum ila sama. Wong wedok iku mampu. Mampu iku imame iku wis ditalekno ning dhuwur, sarunge rapati dhuwur. Bareng sujud ketok bohong.
Lah bareng berjamaah takok. Ya ana sahabat sing usil takok. Piye imame mau piye? Tapi lucu. Jadi itu kenapa macane kira Quran wis gak maido, tapi pemandangane. Walakin usturu istaqori ikum iku lho, pokoke iku tutup. Akhirnya Abdul Qadir buka cerita, dhisik iku salat yo ngene iki. Nak nganti penampilan koyok kowe iku mbok arani wajib, kok repot. Kowe sambarno. Ngene iki ben tetep sunat tapi barno ana sing ora nglakoni. Iku baru fatwa Abdul Qadir. Misale saiki umpama zaman ulama dhisik salat jubahan serbanan kabeh. Terus suwe-suwe nyongkone ngono iku syarat sae salat. Akhire kernet ra iso salat, penjaga Indomaret ra iso salat, Pak polisi wae dhuwur pelayan golek jubah. Pak Satpam yo pelayan golek jubah. Itu barokah konstitusi. Tetep salat model gitu sunat tapi kudu ono sing ra nglakoni. Ben tetep salat yo sing ngene iki. Satpam ono takbir ya langsung Allahu Akbar. Penjaga Indomaret nganggo seragam Indomaret ya langsung Allahu Akbar. Tentara nggo pasekan sangar itu tetap andai kan dulu mulai tabiin kok dengan cara yang seragam pasti lama-lama dikira wajib dan kalau dikira wajib pasti berat bagi dari kondektor gue juga satpam ya gue mulanya ilmu tetap baru saya ulang lagi ilmu tetap. Akhirnya orang ulama saya selalu jubahan ya baik itu sunnah ono sing ora tau jubahan kados kula nggih sunnah. Karena sekali ulamanya jubahan semua, pasti umat ngira itu wajib. Itu pasti. Dan kalau wajib pasti gedong ya, paham ya? Tapi terus orang bersimpul loh. Oh, terus Gus Bak jubahan rasunat kok. Senengan kok nyimpul loh. Tekop loh nyimpul loh. Aku mau cerita konstitusi hukum. Terus terakhir Abdul Nasir dawuh ngene. Innama fa'altu hadzal yaroni al-ahmad mislu. Mencetak jarak belum budu-budu koyo kowe. Karena tadi pas itu tabiin sudah kayak seragam salat itu pakai jubah pakai. Nah, terus kan kuwatir iki nak nganti ngene terus dikira wae. Coba kayak petani yang sedang bercocok tanam ning hutan. Terus kudu sangu. Coba seragam. Nah, saiki kan enggak celananan tok jare rusak kabeh takbir ning gubuk aneh. Malaikat ya seneng wae keren. Salat di celananan kok iso bubuk rusak kabeh. Ya itu, dan itu Allah seneng. Ya kan tadi, bahkan sebagian riwayat Nabi Dawud Allah ora delok pakaian, delok watimu. Sehingga karena hadis itu begitu jelas bagi kalangan ulama dan semua ulama, salat itu penampilan rata seragam saat ini. Orang Mesir pakai seperti itu. Orang Turki ulamanya pakai turbus yang besar seperti itu. Orang Uzbek, khotib udah ora tau keturunan, nganggo dasi serp. Ya, celananan, dasinan, gak usah ketu, khutbah. Ya sudah seperti itu. Karena aturan sholat adalah pakai pakaian terbaik. Terbaik cara kono itu. Sarong itu nang India. Iku wong golek ulo. Iya gitu. Delok nang film-film India. Sing sarongan golek apa? Jadi artinya apa? Kalau kamu pakai sarung di India itu pakai pakaian sing mahana, sing hina. Sehingga orang sana merasa terhormat, pakaian resmi pakai celana, pakai jas. Itu pakaian terbaik. Ya sudah, berarti kesunatannya seperti itu. Karena sarung simbol wong golek ula kobra. Ya sudah loh, kan tidak semuanya sepakat itu simbol apa kan tiap daerah kan. Malah di kota-kota daerah orang tua sarungan bar sunat Pak. Ya gempung bar apa? Sunat. Ini kan nggak ada konsensusnya. Mungkin sarung daerah sini lazim untuk santri, tapi di daerah lain. Ya, contoh gampang kan, sudah sering kita film India, itu boleh ulo ada macam. Enggak boleh. Enggak sarung. Sehingga ulama sana pakaian kebesarannya pakai apa? Pakai celana, pakai sholat. Jadi ukurannya enggak ada permanen. Karena wa ma arsalna mir rasulin illa bi lisani apa? Oh, semua itu ngikuti gaya. Ya di Indonesia sudah seperti ini. Tapi mungkin nanti kota aja sudah rubah. Sekarang yang celananan sama yang sarongan banyak mah. Sudah mulai banyak yang celana, asal celanannya komprang keren. Dan nanti ada yang pakai nambahi cingkrang. Ya itu kan definisi terserah lah. Tapi yang aku nanti rubah. Kayak di Iran ya rubah, di mana Uzbekistan yang daerahnya Imam Bukhari juga.
Ya jadi saya ulang lagi, dawe sing aran Sulam Taufik termasuk dosa besar adalah ijabuma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib meskipun itu kebaikan. Bukti ini Rasulullah saja yang tahu siwak itu penting dan etis karena mau sholat mau mambu rokok. Iku Nabi ngendikane ngeper laula an asyukko ala ummati. Andekan ndak memberatkan umatku, la amar tuhum bisiwak. Pasti saya wajibkan siwak. Berhubung berat, enggak sido. Intinya Nabi itu pantangan mewajibkan sesuatu yang tidak. Akhirnya ulama alim-alim keterusan. Santri radi wajibno kelaminan putih, radi wajibno merawat, atau radi wajibno Senin Kemis, gak diwajibno wiridan. Tidak ada, kan sing boleh ya. Tidak ada. Ya, tapi wong alim kadang yo keramat ikhlas. Lala yo rapi piye, lala sing saleh yo tetep akeh. Jadi kalau mau datang sarang itu selawase ya sering makmum bangun ya jarang wiridan merah tahu. Sing lah akhir sing siap wiridan kok sepawal. Angger sing ora siap wis gak siap melayu. Ya ana sing kok ngarep suwi nganti yai mundur ora mulai jebule keturun. Ya ana sing. Lah sing kok kusuk temen nganti ini mundur gak jebule kok. Ya kan ada. Nah, terus ketiga gini, ini yang orang NU yang terlalu fanatik wiridan juga harus mikir. Muhammadiyah yang mikir, ini riwayat ilmu. Dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani, Nabi merubah posisi itu tidak karena kesunatan, tapi karena maklumat. Ini dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani yang menyari buku. Rumah tenan. Kok kira cocok gak apa-apa? Misalnya sampean NU ra cocok ra apa-apa, sama dia cocok ra apa-apa. Tapi jogeman ra cocok mek wong alim. Itu peringatan. Nabi itu kalau sholat kan madhep kiblat, ya sepakat ya. Nah cara Indonesia madhep mulon. Ya cuma Nabi nek sholat madhep mulon keliru. Dadi kowe bocah ngari nyimpulno. Nabi nek sholat madhep ya aja benar kok Nabi nek sholat madhep. Ora Mekah Madinah kok ora ngulon nyetan. Kalau gitu. Nggih. Sembrono. Oke, saiki bayangno misale imammu ning Indonesia, madhep ndi? Nih, neng Indonesia, orang selatan. Nabi itu kan tokoh sentral. Ini dengerin. Wes ora cocok lah, tapi kita ada di kitab. Terus kira cocok lah. Aku yakin kan ini Sasobia kan partai-partainan. Nabi itu nak sholat kan madep kiblat. Kau ini aman keliru Indonesia, madep kiblat. Iya, oleh nyontok Indonesia. Yumpomo Nabi orang Indonesia ya rakyat Indonesia. Pokoknya Indonesia lah, sholat madep. Nabi itu karena tokoh sentral, saya ulang lagi, Nabi itu karena tokoh sentral. Itu orang 3 kilo, 4 kilo dari Masjid Nabawi itu semuanya ingin ke Nabi menjadi makmum. Padahal yang datang ke Nabi ini sebagian ya sudah jadi imam di masjid kaumnya. Makanya masyhur sholat i'adah itu sunat karena hampir semua sahabat itu sholatnya i'adah. Yaitu mereka makmum Nabi, setelah itu pulang ngimami kaumnya. Masyhur itu di Sumatera. Pernah dengar tuh? Nak tahu kamu banget. Yang seringnya sahabat itu datang ke Nabi untuk ikut apa? Sholat sebagai makmum, tapi nanti langsung pulang karena mau ngimami apa? Masyarakat. Ya kaum makmum nanti ini. Itu ada yang 4 kilo, 5 kilo. Nah sekarang bayangkan, andai kan mereka datang dan Nabi sudah salam, saya ulang lagi ya. Andai kan datang dan Nabi sudah salam, dan Nabi tetap posisi menghadap kiblat dengan gaya orang tahiyat akhir, maka dikira Nabi dalam sholat. Maka nanti yang datang langsung takbir dan niat makmum sama Nabi. Padahal Nabi sudah tidak sholat. Untuk supaya itu tidak terjadi, Nabi sekali salam itu menghadap hadirin, menghadap ke makmum. Supaya jelas kalau beliau sudah tidak sholat. Kemudian, ini sudah mulai partai-partai. Ada kelompok yang mengatakan, ya aturan sunat ya seperti itu. Sehingga tetap madhep makmum hadirin. Ana sing butuh wae ngetokno ora salat, akhire madhep ngalor iku ya dadi ya akeh gak imam sing madhep ngalor. Biasane pondok-pondok yo ora ngitan tapi tengah-tengah. Madhep apa? Ngalor. Ngalor. Sampai ya saune-unimu lah. Iki cerita ilmu lho, aja protes. Ilmu kok protes. Jadi sebetulnya dugaan Ibnu Hajar al-Asqalani itu
ritual menghadap makmum itu artinya kan membelakangi Ka'bah. Itu dalam aturan ibadah trennya kan tidak sunat. Kira-kira eling pangeran madhep kiblat tapi orang itu sunat mana? Kira-kira trennya. Nah, ini kan aneh, ada wiridan kok justru tidak madhep. Ini kan nyulayani tren hukum. Cara wong sing pakar hukum kan ngerti. Paham ternyata. Bocah kok kira paham. Kira-kira tren ibadah itu sunat madhep kiblat atau sunat ngungkuri kiblat? Kok sampai Nabi dalam posisi ngungkuri kiblat pasti ada 5 makna akhir, ada makna lain yaitu memastikan kehadirin kalau beliau sudah ada sholat. Takutnya nanti yang teko kalau Nabi dalam posisi madhep kiblat dikira Nabi masih sholat kemudian takbir berposisi makmum. Nah kalau itu yang terjadi, sholatnya orang makmum tadi tidak sah karena menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam fikih kan berat hukumannya, menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada tidak sholat. Sehingga Nabi madhep, madhep ngetan, Nabi madhep makmum, contoh ngetan itu liru gitu. Sehingga Nabi madhep makmum, cara Ibnu Hajar dianggap maklumat kalau beliau sudah sholat. Jadi ini bukan urusan ritual ibadah, ono wiridan sing kesunatane madhep ngetan. Madhep makmum. Kan ngene Indonesia. Yo clear ya. Yo ketoke dalem kabeh. Oh tak warai dadi wong alim. Berarti keren ya. Nah berhubung motifnya seperti itu, ono sing nyeparo mau tepat dulu. Kalau mulan ra gelem ngetan. Mergo sero nak ngetan mesti dituduh. Terus kalau ada ngetan sih wah iki 02 tak 1 ya. Tengah-tengah. Oh ibadah be pangeran kok diperhitungkan. Ya clear ya. Lah saya kira takut. Lah iku Gus, nek imam sing tetep madhep ngulon, nek kan gak nabi, imam sing tetep madhep ngulon. Ya keben mergo dekne ora tokoh sing akhire ngomong ben. Astagfirullahaladzim, maghrib wiridan bukti ora. Mulane cara Ibnu Hajar Al-Asqalani, kalau takal nama bisain akhir, andai kan ngomong apa saja yang menunjukkan dia sudah tidak sholat, itu pun mendapatkan kesunatan ini. Karena butuhnya hanya untuk memaklumatkan. Makanya Nabi nyuruh jauh kadang mau ngatik kok. Kadang seakan-akan mau pulang gak sudah pulang. Butuhnya memastikan kalau beliau sudah. Karena kalau dikira masih sholat, nanti ada orang yang memakmum sama beliau. Berarti makmum sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam disiplin fikih, makmum sama orang yang tidak sholat kan tidak boleh. Jelas ya? Ya clear ya. Makanya jangan perdebatkan. Sing madhep ngetan nggih monggo. Itu sah secara hukum. Karena itu berarti memaklumatkan kalau sudah ada sholat. Syukur-syukur ambek wiridan nggih monggo. Sing madhep ngalor nggih monggo. Itu sah secara konstitusi. Sing tetep madhep ngulon nggih monggo. Mergo makmum tetep roh wong sak sop ae, Pak. Nabi itu kan tokoh sentral, jadi sing makmum ribuan dan orang sing pelayan gini kan. Pelayan kok 4 kilo, bareng pirsa Nabi duduk alhamdulillah Nabi cek. Duduk kan mesti terus kumpul nang ekor. Yo clear yo. Kayane coba paham. Aku seneng ngomong gitu gaya alim seneng. Ora kok diperdebatno ya, dadi penting ibadah wae, kelar ora kecangkeman. Aku sering diprovokasi dia. Gus dalile tiyang sing madhep ngetan wong. Di situ takut. Dalile salat tetep madhep ngulon, hadise piye? Hadise Nabi madhep. Abala alina biwajiblas ning tek Nabi setelah salat abala alina biwajib. Terus Nabi menghadap orang Indonesia madhep ngetan terus. Ya, ibu mano lah wis partai-partainan oleh nerangno aneh, tapi cara ilmu ini kata para analis ahli. Senyara Ibu Khori nyari itu karena beliau-beliau tahu duduk perkara, tahu duduk perkara. Soalnya kiainya yang model wong tua model Torres, kalau unik mana ya, gerbar salam deh. Lha iku ya sah, iku ya malu. Menawa suwe-suwe harus sing mene dia, lah gerbar salam tangane angkat. Lho akeh lho.
Wiridan imam itu nak wis jumlah tertentu misalnya mau cari ping 1, jebule keluwen kan tangan itu ada. Orang sing keplok. Keplok. Iya, keplok. Nggih. Iku ya sah. Iku maklumat. Nah, saya itu terus kreasinya macam. Ono sing anak milenial ya. Jadi wis jelas iki yo. Alhamdulillah. Tak takut tabir tak mau dewi malah bingung. Cuma kalau ngeling, jadi sebetulnya sesuatu itu tanyakan ahlinya. Para ahli hadis dan perawinya itu tahu. Jika Nabi ya sering wiridan, ya sering separuh-separuh. Karena Rasulullah idan sorofa min sholati istighfar salasan. Kadang istighfar min 3 seman sorofa. Kadang baca subhanallah, alhamdulillah 3. Kadang baca wa mantas salam, wa minkas. Itu sebetulnya di semua riwayat itu ahyanan, sekali tempo. Ambek KNO di dua aja sitok diwaca kabeh. Yo kesel untuk kabeh ini. Riwayat ahyanan digawe kumpulan. Mane bener bar separo niku. Kafir jadi hadis ahyanan apa? Sekali tempo Nabi istighfar salasan seman sorofa. Sekali tempo sabah wa salasan wa salasin Muhammad wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan wa salasin sumakola kama malmi'ah Allahu akbar la ilaha illallah akbar. Itu muahyana. Bagi NU sing fanatik itu di warang santrine bubar ngomong. Iku Mungkin kalau tak eleng-eleng jauh kan, aku seneng anak santri ini, tapi yo cuma sih. Bubar ya, tapi yo narasi udur, nak iso juga. Lah ada santri kalau narasi udur, nak iso juga. Imam lah nak iso juga suwi-suwi, marahi wong mantel. Wong gemur ramadi kok suwi. Cara mulai pokoknya yuri itu, dikumpul. Malah yuri itu dikumpul. Allah mengendaki yang gampang. Kau nangan terbuka, kau udah gue suka senang pangeran. Untuk menaik pangeran rapi tu pasiku, kan balik ngomah jadi pangeran. Gue ngapi anak bojo ya mereka hukumnya, ngapi tonggo ya hukumnya. Gue ape turu ya gue nikmati pangeran. Gue turu berbayat wamin ayat ini mana hukum bila ini. Lo yang pangeran kan kapan saja. Makanya itu sirinya. Kenapa sholat Jumat malah gaya faidah budiati sholat fantasiru fil arab. Mungkin apa sholat Jumat nang Melayu. Mereka Melayu itu tidak menafikan eling pangeran. Dulu ini ayat faidah budiati sholatu fantasyiru fil ardi wabtahu infatilah wazkuruwoha kasiro. Ketika kita Melayu songko iman kan bukan berarti gak eling pangeran. Kalau kamu orang baik kan di mana-mana tetap eling pangeran. Iya betul. Kenapa eling pangeran terikat harus wiridan bareng? Kan tidak harus terikat seperti itu. Ayatnya jelas faidah budiati sholatu fantasyiru fil ardi wabtahu terus wazkuruwoha. Itu kan sudah bubar tapi tetap eling pengeran. Karena eling pangeran itu kapan saja di mana. Kalau turu eling pangeran. Bahkan ketika kita diamu bojo tetap eling pangeran. Sabar. Terus eling ayat wal kadhiminal. Nah aku orang Mustafa balik mantap. Tapi eling pangeran dewe Nabi Lata sudah parah dagang. Lata sudah akhirnya gak murid. Ya sudah ya eling pangeran. Lo kalau tenang. Kalau nak disalami template santri eling pangeran. Gusti ini hisab karena tanggung jawab. Nah orang santri sing rasa salam template ya seneng ngiringakno hisab. Artinya tepeling pangeran untuk nikmat eling pangeran nek ono hisab walatus alumna yauma idzin. Sahabat itu tahu ini kisah nyata. Nabi enggak ada itu 3 hari. Terus ada yang tanya sama saya lalu Nabi bisa bertahan karena apa? Yaitu hanya dahar al-aswada pakai tamar sama air. Tapi maksudnya yang dahar pokok roti itu enggak dahar sudah 3 hari. Sehingga cerita Tolha itu sahabat yang lomo ngaturi Nabi daging sama roti. Berarti makanan pokok, makanan normal. Itu Nabi baru dahar salah salu kamin kira-kira 30-an. Nangis. Tolha entah Abu Ayyub Al-Ansari banyak sahabat itu agak kecewa. Setelah dino ramangan lagi mangan sih Nabi baru 3 kali sudah nangis. Jom ngene iki sampeyan ya ono bisa. Tidak diteruskan. Terus Nabi baca ayat 200 alumna yauma idzin anin naik. Semua nikmat yang kita dapatkan juga ada bisa. Jadi gak iso pangeran terus maklumi. Orang mangan telung dino iki dimaklumi nak tandur tidak bisa. Semuanya tetap ada bisa. Uwais Al-Qarni itu gak wani di beras ning omah. Mergo wedi iku diarani siso. Fadlun. Nak siso, nak ana marat hari itu gak iso mangan. Dekne sing disana pangeran, ndek siso kok ana wong ra
mangan. Padahal kowe ning omah desa pintal. Nah Nabi, kalau misalnya, rumahno ya, ono pakanan misalnya 1 kilo, kue mangan 30-an warak, kok mbok entekno, bisa saja saat itu ada orang yang nggak makan. Ya tentu gak makom, kue rasa mbok rebono ati karuan ra makom. Cuma aku mau cerita, nikmat ngono iku ya dieling-eling mbek Nabi. Nabi menghentikan hari itu, ambek maca ayat walatus alunna yauma idzin. Nabi mulai eling. Arsilu hadi ila Fatimah. Fatimah kirimi mergo 3 dina ramangan. Aku ayo terus eling dulurku ramangan iki. Akhirnya berkah karena terus saat itu juga eling orang-orang yang potensi hari itu udah itu makomnya para wali, para soleh. Tapi ini kan kalau mau cerita, makanya berat. Lah tapi yang ngonten, Nabi ya pernah dawuh gini, walian ya pernah dawuh walian. Jom kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra iman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho, ngamal beras 30 kilo nggih nate, nggih bolak-balik. Mergo ning omah iku ana sak pita. Saya tuh belum pernah ada punya uang cash banyak. Ya banyak cara kula 1 juta, 2 juta itu. Supaya nih nak sedekah 1.000 itu gampang. Mergo aku eling ning omah jadi sak. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh ku ra iman wong ning omah cek duwe. Lah itu sing dimaksud Nabi khairus sedekah maka ana andori nan ape-ape sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga. Wah. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku ape sedekah 1.000 kan nenteng. Tapi nek duwe mok 50.000, ape sedekah 1.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono paham. Jadi itu dia kan. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya cek setengah pintal dibeli lagi kadang sampai 1 pintal. Tapi lumane pol, guru saya Mbah Mun, bapak kula lho. Karena tadi agrape ngamal ning omah jek akeh. Bojo ora pati gremeng mergo cara dohir ya ning omah akeh. Tapi ning omah akeh iku monggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah. Karena setiap sedekah ingat ning omah jek akeh, ning omah. Jadi orang kok malah jadi medit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badrul Rahman itu berhasil kan tidak belajar. Wong kono nak panen kan tidak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid banyak sekali. Di fakir miskin banyak sekali. Mereka agar ditakut, bah sedekah sak menaki. Oh nang omah bisa belajar. Mbah Dola Salam terkenalnya suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang bah kok ngamal kate, oh nang omah bisa belajar. Karena untuk melawan nafsu. Itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo, kowe di duit pokok paham ya, misalnya sak pulau, sak juta rupiah, sak Mustafa atau saya buat semua. Sedekah ya cukup 20.000 kayak 0,0. Tapi kowe sedekah iku gagah. Mergo ning omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan mergo kowe ra butuh. Lah nek misale kowe sedekah ning fakir miskin, ya beras sak kilo tak kena kowe. Sakjane wek ku yo mok sak kilo tok. Ya ora kalu mangan ya goblok. Tapi nek mendingan beras sak kilo pek. Oh nang omah sak pintal. Kan keren wae. Nah sedekah misalnya PKI sak pintal, ini sedekah sak pintal di jenengan, tengok masjid rongton, kan ini rongton. Nah itu fuqaha terakhir itu pakai yang hadis hadis khairus sedekah maka na andori binan api-api sedekah itu yang kamu masih lebih. Dan itu juga dilakukan Nabi untuk istri-istri. Jadi Nabi itu punya tanah Fadak, tanah Khaybar, yang penghasilannya itu digodar setahun puluhan. Sehingga istri-istrinya Nabi sudah tetap bisa sedekah karena penghasilannya lebih. Itu yang dipakai ulama-ulama. Tapi Nabi punya sisi pribadi, yang pribadi betul, tidak untuk istrinya, tidak untuk siapa-siapa. Makam yang seperti tadi, dari kolong puluh anulis ngerosok, ada itu benar-benar makam yang khasnya Rasulullah sebagai orang top. Paham ya? Dan itu tidak ditasrekkan. Cara bahasa saya tidak dimasifkan, tidak digeneralkan untuk semua umatnya melakukan. Yang melakukan itu ya kuru. Wes kuru gremeng. Nak kurune ra apa-apa kan gremenge. Akhirnya untuk ganjaran tirakat tapi untuk dosa apa? Wes ake mangan wareg legeken lah wis karo ngono timbang gremeng. Wes rai-rai rawali engkek. Biasa wae to. Ya clear ya, dadi kabeh iku anut konstitusi ilmu, napa? Konstitusi. Ane nasibe dadi koyo kula. Jamaah sampeyan iki ora seru.
Terus seragam kan seru, kan foto orang. Kemudian kayak seragam partai politik kan apa? Keren. Keren. Jadi seragam partainya pangeran di sebuah. Tapi orang buat yang ekstrim, tangkep. Wal makolatu asalisa wal salah sunte makola sing ketiga lan ke-30 an badil upama itu setengah saking ahli. Dewe. Yastabilu bakal madhep ibnu Adamu. Yastabilu bakal menghadapi sapa ibnu Adama anak Adam arba'an wahabatin ing papat pira-pira sesuatu sing alahno. Wa ya tainu habat iku alati perkara bidominun tahliku kang alahno polati Ibnu Adam pasti akan dikalahkan oleh 4 hal. Wis samlete kaya apa? Presiden, pejabat, orang kaya, kiai, semuanya akan dikalahkan 4 hal ini. Yantaibu bakal jabuk. Yantaibu bakal jupuk. Ya khudu tegese jupuk bil kohri lan muksa sapa malakul maut. Sapa malaikat mati ruhahu ing ruhe Ibnu Adam. Gelem ra gelem nek mati ya cukup mati. Wa yantaibu lan jupuk sapa alwarasatu ahli waris di fatahatin lan berapa fathah kabeh wau ya fathah ra fathah sa fathah jamu waris malahu ing dunyane pada maut. Kowe zaman urip mbek anak medhit tuh ana sepeda motor ra oleh jono kono ini bareng ke mati tetep wae anakmu. Gelem ra gelem? Gelem ra gelem. Wa enta ibu lan bakal mangan apa adudu apa cacing sismau ing sisine wong bil kubri dalam kuburan. Wa enta ibu lan bakal nuntut sapa al-khusama pira-pira musom bidomen ko hak fafathin jamu khosimin wa mutai khusama iku man wong lahum kang itu tebet iman al-haqqu hak alaman ing atase wong ulama kang dadi sopaman kumeng khusama. Ya di malin amwali sebab dikut dunyane wong akeh obi dia bin sebab ngrasani wong akeh obi dorjin lan mukul wong akeh matan kelan pamane obi didalik atau kelawan yane mengkono-mengkono kabeh yane mengkono-mengkono kabeh manane semua orang pasti dituntut orang yang pernah didolimi mendolimi orang lain itu bisa ngambil hartanya atau pernah ngrasani atau pernah mukul atau pernah bikin fitnah. Nah, zaman saiki akeh hoax ini itu juga mendolimi orang lain. Nanti para kusoma Anda musuh-musuh Anda juga amale wong. Jadi nanti sebagian kebaikan kita pasti diambil orang-orang yang pernah kita doli. Iku wae nak kita di amal apik, ingkang lamun ana iku lahu gedhe wong apa amalun amal sholihun kang saleh. Jadi kalau orang baik kok pernah ngrasani orang, nanti kebaikan dia diberikan yang pernah dirasani. Tapi kalau orang yang ngrasani dhewe ra keapian, eleke sing dirasani ditimpakan sama sing ngrasani. Jadi kok dianggap biasa dan berat. Lan sakjane enak nyalon presiden. Wah, bar ra ono dosa meneh. Beruang mitnah nganti koyo ngono. Tapi salahnya kadang malah nglawan mitnah. Akhirnya sahabat satu-satu. Jadi enak. Dia nak ben dadi saleh nyalon bupati Bantul. Oh, bariku tak angkat dadi wali. Mesti kan sing berita mitnah kan wae. Wah, iku juga tentu mesti ra iso mimpin. Nah, itu berarti ajaran sitok apa? Sekolah ini ndi kok? Apa? Jadi bupati. Ganjaran dulu. Wah, sampai mati no. Apa nyalok apa? Bupati. Ganjaran tahu? Jajal ya. Ya Mustafa aja ya calon bupati. Ya enggak tetap ra dadi gak apa-apa, tapi dadi wali wis mergo. Ganjaran ya. Pemenang aku gambaran tempatan yang ditioro sing nyulek pripati. Wah, ganjaran do yakin ya. Ya jajal ya. Oke. Ya. Enggak. Sing nyetak aku beda Lukman gambar. Tak kira tak gobatan. Tapi dadi ini wali. Nah, bariku ora wali kebangetan ya. Mergo mau wong dirasani wong ya. Ganjarane sing ngrasani dikekno kowe. Ana sing ngrasani kowe wali gedhe wong saleh, wah iki ganjarane. Dikekno kowe. Terus nak wong iku ora ngamal apik elek. Dikekno wong iku. Langsung wali kan mesti. Nggih. Tak kabupaten ngrasani kabeh. Sembeli sing ngrasani wong mati pola. Sing mesti kowe. Jadi kowe bebo nunak-nuno ben wong iku mangkal ta mangkal. Nak ben sing rasane tambah ke juberem cawe itu ayu. Gayane ki musuh jebule. Oh tambah cepet tuh ganjaran. Yo nek iya kok dipertimbang. Yo gak keberitaan urunan.
Tapi nak bariku ora dadi wali tak pelitos tenan. Wis entek pamflet akeh. Ya jelas ya, jadi apa? Hukumnya wong ya, jadi wong nak dirasani wong ya, kebaikannya yang ngerasani dikasihkan yang dirasani. Kalau yang ngerasani gak di kebaikan, keburukan sing dirasani dibebankan sing ngerasani. Saya kira nak sing ngerasani kayak Mustafa ini kan sidik kan? Nangpen masif ya, nyalon apa? Aku bener kan gak mungkin, DIY gak mungkin mau, gak iso mau, daerah istimewa gak iso. Presiden malah iso. Iso anak presiden malah. Jadi wong Jogja kok ada nyalon gubernur iso nyalon presiden. Presiden keduduran bupati. Ditomo ta ora KPU. Bareng tes kesehatan. Wah, ini sudah lemah. Oh silah ya dari apa? Dia tabire wa tahibul kusoma. Itu dia bi akhdi amwalihim au bi iyabihim dia maknane ngrasani au bi durbihim masalan au bi wiri. Orang-orang yang pernah ngrasani iku akan dituntut yang pernah dizalimi iku amale wong hingga lamun ana lagu kedhe wong sing ngrasani utawa sing mendolimi apa amal salihun saleh. Wa ila kum ora kumila moko den tanggungno alihi ing atase wong sing ngrasani utawa sing dolimi apa dambuhum dosane wong dolimi. Alhamdulillahil mizan wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahil mizan wa Alhamdulillahil mizan Alhamdulillahil mizan Alhamdulillah